เอาละครับทุกคนแล้วผมก็ต้องมาเปิดเกมแบบนี้อีกแล้วเพราะว่ามันอย่างที่ชี้แจงไปคลิปที่แล้วมาต่อกันเลยไม่ช้าไปไม่เสียเวลาเปล่านะไปต่อกันเลยจากพาร์ทที่แล้วโอเคครับก็พาร์ทที่2ของ Genshin Impact เนาะเนื้อเรื่องหรือเปล่าก็เป็นเควสเสริมอะแต่เควสมันยาวมากเควสหลักเควสถามว่าเมนเควสมีไหมเดี๋ยวผมพูดอีกทีหนึ่งก็ได้เนี่ยเห็นไหมสตอรี่เควสก็มีนะครับแต่ยังไม่ได้เล่นอันนี้อยู่โอเคต่อไปถามว่ามันพอจะเป็นคอนเทนต์ให้เล่นได้ไหมมันก็ได้นะผมว่ามันว่าได้นะก็รีคุยกันหน่อยแล้วต้องปิดตาด้วยนะครับโอ้ยาวมากขออนุญาตข้ามก็ได้ครับผมอยากคุยกับน้องเฉยน้องน่ารักปึ๊บไปถึงนู้นโอเคไปร้านตีเหล็กไปตีของครับต้องไปทางไหนต่อนะออกนอกเมืองไปเลยเหรอเดี๋ยวไปไหนวะเนี่ยโอ้ข้างนอกเลยไกลเกินไม่บอกล่ะจะได้วาร์ปนะครับวาร์ปครับผมโอเคก็เป็นพาร์ทที่2กันแล้วซึ่งมาต่อกัน Go Barbara go มา Oh what are you doing here ทำอะไรที่นี่เนี่ยผมลืมกดออโต้โทษ Though I was just wondering if you would happen to follow me ตามมาทำไม You speak of the god of Animo, Barbados? He already disappeared from Mondstadt a long time ago. Niue and Inazuma's respective gods of Geo and Electro are still present, but Mondstadt has seen many of— Why do you wish to— it's because— Just how is— That said, there's no need to rush. I have not been back in a while. It seems there are a few who are unhappy with my arrival. The wind! I can't open my eyes! โอ้มาถึงใกล้ตู้เลยเหรอแย่ละมาถึงใกล้ตู้เลยเหรอ You think it was going after that green ชิบหาย guy? แล้วดิ His relationship with the wind seems even แล้ว deeper ผม than จะสู้ yours. ได้ไหมเนี่ยบนฟ้าอย่างนี้ต้องสอยลงมาก่อนโอ้โหถ้ามีให้สู้ขนาดนี้ก็ต้องสู้แล้วนะตอนแรกครับผมที่ผมกดกรเลยเมื่อกี้ผมกำลังคิดว่าเดี๋ยวผมค่อยมาเล่น ผมก็เลยแบบผมเริ่มเหนื่อยกับเกมนี้แล้วผมก็เลยแบบเดี๋ยวค่อยมาเล่นดีกว่าเพราะว่ายอมรับเรื่องหนึ่งคือสภาพร่างกายตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยพร้อมในเมื่อไปไหนแล้ววะโอ้ยใจเย็นมาดิกด R เล็งดีเน้นไปลูกหนึ่งร่วงเลย Seems the dragon wasn't the only thing affected by this change in the wind. มาเล่นกันสักหน่อยก็ตะ Now then, you were saying someone had told you พอ about ดี the หิวข้าว dragon? นะครับเที่ยงอะไรไม่ได้กินเลยว่าจะพักไปกินข้าวก่อนแต่ไม่ทัน Is ละ that มาขนาด so? ไปต่อเลย Quite the scholar, I must say that, Lisa. She's not wrong. The conflict has reached this point only because both sides have resorted to the use of force. His hate, however, did not arise from the people not making tribute to the Four Winds. Nor was it born from his own nature, but instead came about as a product of his degradation. Degradation? The black blood flowing through his heart has been torturing him for years. That's what has allowed him to be led astray by the lies of the Abyss Mage. Correct. They are from the Abyss Order, an organization comprised of non-human beings. They despise mankind. I don't know where they come from. All I know is that they hold deep hatred toward the human world. Many hilly trolls out in the wild take orders from them and act as their weapons. Before arriving here, I too was like Dvalin, cursed and left to waste. But now, before us stands the symbol of Mondstadt's hero, the place from which Mondstadt rose. The wind amongst the branches is good. I love the way it smells. Being here with you beneath this great tree feels like when the tear was purified earlier. Like the poison is leaving my body.
feels much better. ไม่เคยดีเท่าไหร่ So, how exactly โอ้ did ย you ผมเจ็บ get ลิ้นด้วยแหละประเด็น poisoned? ไม่ได้เคี้ยวมาฝรั่ง That ไป would กัด be ลิ้นตัว because เอ I ง tried to communicate Can't with be lonely, Dvalin can't. earlier, but was interrupted. As a result, not only did I not manage to help Dvalin break his curse, but instead was also infected myself. Yes, it was you. คุณนั่นแหละแต่ตัวน่ารั So ก to จั make ง up น้อง for น่า it, รักมากเลย you're ชอบ coming with me to the cathedral The Mondstadt Cathedral? To do น้อง what น่ารักเกิน exactly? to claim a certain holy liar de Himmel. น้องน่ารักเกินน่ารักเกินเปลี่ยนผิดเฮ้ยอันเตะน้องบาบาร่ามาแล้วว่ะเป็นไอเตอร์แกเป็นไอเตอร์แก700กว่าเมตรแกวาร์ปได้ไหมกลับเข้าเมืองสินะวาร์ปมันตรงนี้แล้วกันเสียงคลิกเมาส์ผมเข้าว่าเอาจริงๆเนี่ยผมคลิกเมาส์เนี่ยได้ยินไหมเพราะว่าผมดูจากหลายๆคลิปแล้วผมคลิกเมาส์แล้วเสียงเมาส์มันเข้าผมไม่ทราบว่าบางท่านรำคาญหรือเปล่าคือคีย์บอร์ดผมก็เป็นคีย์บอร์ดเกมมิ่งนะครับแล้วก็เมาส์ก็เป็นเมาส์เกมมิ่งยี่ห้ออะไรไม่บอกได้ไหม เสียงมันจะต๊อกแต๊กก๊อกแคกก๊อกแคกอย่างนั้นแหละขึ้นต้นด้วย F ลงท้ายด้วย H โลโก้เป็นแบบสามเหลี่ยมแปลกๆ ผมว่าคอเกมรู้กันแล้วล่ะ So this holy liar de Himmel is... ลืมกดออโต้ One of the most treasured items in Mondstadt. It's the lyre that Barbados used to play. With it, perhaps I can help Dvalin draw his gentle nature back out of this nightmare he's going through. Will it really stop Storm Terror from ผม causing ต้อง more ไปเรียน damage? พิเศษภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารแล้วล่ะ I'm the best ไม่งั้นผม bard แปล in ให้ the พวกท่าน world. เข้าใจไม่ได้ There's not a single song I do not know, no matter if That's it's all from being the a past, outside. present, or future. Look me in the eyes. Do you not find me trustworthy? So how can we get the holy liar? It's said that it's enshrined deep within the cathedral, somewhere safe. I'll go take a look around. You can come if you want. โอ้โอเคเข้าไปข้างในหายใจอยู่ขอโทษยังวะนี่รีวิวพอยต์สวยนะเนี่ยแต่ไม่ค่ะหนูอยากถ่ายแบบมีหนูอยู่ด้วยเอ้ยผมกดเพชรนี่แหละผมได้ปกคลิปแล้วนั่นแหละได้ปกคลิปแล้วค่ะน้องบาบาร่าน่ารักเป็นนางแบบนะน้องนะโอเคนี่ครับทุกคนปกคลิปทุกท่านจะได้เห็นชอบความเนี่ยผมชอบแคปด้วยตัวเกมพองี้แหละจะมีคำว่าเกนชินให้ใช่ปะแล้วก็นี่ UID บวกอลิเซียบวกชื่อด้วยเซฟสิครับไปเล่นต่อใครเขามาอัดคลิปกลางเกมกันไอ้บ้าอัดฮะ ผมหมายถึงว่าถ่ายรูปกลางเกม Let me handle this. Hello there, sister. ฮัลโหลสวัสดีค่ะ May the ซิสเตอ animal ร์ god bless you, young bard. How can I help you? Actually, I know a secret that can save Mondstadt from its current predicament. ผมกำลังมอง What ว่า a blessing from the god of Animo. But you should report that to the Knights of Favonius. Why have you come to me? Because you, dear sister, are able to help. I'd like to borrow the Holy Lyre. With it, I'll be able to help Storm Terror. Please see yourselves out. What? ผมกำลังอยากได้ธาตุแอนิมอล It's มา a ใช้สัก vicious ตัว dragon นะครับ indeed. So, But once the acting ไม่รู้จะเอามาแทน Grandmaster ใคร makes up her mind, nothing can stand in the Knight's way. That's simply not acceptable. แล้วขี้เกียจ Wouldn't เอามาอั Storm พใหม่ Terror เลย end ผม up อัพ getting ตัด killed ตัน that แล้วด้วย way? นะ That foolish beast betrayed the winds. Not even the god of Animo themselves would forgive it. แล้วยังไงตัวแบกผมก็มีน้องโนเอลเป็นตัวแบกอยู่แล้วไม่ต้อง Please, กังวล I beg of you. I'm afraid not, little bard. Strange. Somehow I feel so bad rejecting this sweet child. มีการนึกในใจเลย I guess I'm left with no other choice.
I cannot hide anymore. My disciples, rejoice! Behold, the god of Animo, Barbados, has descended. Shocked, aren't you? Don't you just want to cry out and rejoice? How does it feel to finally meet the god you've been serving? If there's nothing else, I'll be going back to handle the cathedral's paperwork now. Wait! ฮะ โอ้ว่ามา Huh? She didn't even bat an eyelid. But I have at least learned what I wanted to know. She didn't deny that the cathedral is enshrining the Holy Lyre. Now, since you're the hotshot of the Knights of Favonius, maybe you can give it a shot. ต้องไปคุยกับซิสเตอร์นะครับซิสเตอร์ Barbados อุ้ย bless you. น้องไพโมฮัลโหลเฉยๆเลยแนะนำตัวไปเลยดีกว่า You and Amber saved Mondstadt that day. เธอและแอมเบอร์ช่วยเหลือมอนแตดไว้วันนั้นแอมเบอร์นักธนูไฟคนนึงนะครับที่ผมบอกมากันในเรื่องไง So what brings you here? เฮ้ยเราติดยศ Tasks กับเขา from เด้ the อผมเพิ่ง acting รู้นะ Grand Master. Is that so? ผมเพิ่งรู้ตัวเมื่อกี้ตอนเราแนะนำตัวผมก็จำไม่ได้ว่าเราแทนตัวเองว่าอะไรบ้างนะชื่ออะไรเนี่ยโกเทลลีน Not that I don't trust you. ออโต้เลยจ้ะ It's just that a suspicious bard came looking to borrow the Holy Lyre as well. He's full of nonsense and even called himself Barbados. He must be up to something. There are regulations in place for the use of the Holy Lyre. Currently, it's only used in Ludi Harpastum. Signed documents from the Grand Master, Seneschal, and community representative are all required. So, โอ๊ย may I see แมล the งเข้าปาก document from the Knights of Favonius? A signed document is required. Without it, there's not much I can do. Now, if you'll excuse me, I really am quite busy as of late. ฮะไปคุยกับน้องโอ้ยวิ่งไปวิ่งมา It เนาะ didn't work. I knew it. ไม่เป็นไร You knew it? I just wanted to know how influential the hotshot of the Knights of Favonius is. You see, the best warrior should always be presented with the best sword. And yet here we are. Does the story not make for a fitting ballad? So what are you trying to say? That we're not good enough? No, that's not it. More of a commentary regarding Mondstadt's inability to see the warrior standing right before its very eyes. Very well. Looks like borrowing it is not going to be possible. We're simply going to have to steal it. ให้ไปขโมย Today เลย we stand for free will. Any suggestions on just how we steal it? Come now, speak up. That's what free มา will คุย is กัน for. หน้าไม่อะไม่อยากขโมยเลย Look นั่น at แหละ you, ไอ้ sidetracked เบ from the start. ย But seriously, you're more suitable for the job than I. Aside from singing, I don't really have any other talents. Besides, if I was caught, I'd have no one to right the grave injustice of my arrest. How can it be a grave injustice if you got caught stealing red-handed? But things are different for you. You are the superstar of the Knights of Favonius. Superstar You of have the made Knights, yeah. contributions to Mondstadt. Should you get caught, you would easily be able to talk your way out of it. The guards here, it seems they're off duty throughout the night. If we manage to seize this opportunity, it should be smooth sailing from here. Stop mentioning us getting caught! What do you say? ขอโทษนะแค่ Yes. เธอบอกเธอบาร์บีโทส Seems I did mention that. Your point being? Why does your decision hinge upon whether or not I am a god? Paimon will fill you in on her background story when we get the time. Huh? ฮะอ่ะ Weekly Adventure of the Day Primal Menu กดรูป Time Menu Enter Time Menu รู้แล้วไงอ๋อให้เป็นกลางคืนนะครับผมกดผิดต้องไปที่น้องไพมอลเมนูแล้วก็กดเลือกเวลาให้เป็น6 โมงเย็นเลื่อนไงอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนยังไงอ่ะนี่เลื่อนนาฬิกา
อันนี้เที่ยงคืนเลยเหรอเอาแค่6 โมงพอเอาแค่6 โมงพอโอเคเอา6 โมงพอโอเคนี่ครับเราเลื่อนเวลาได้ด้วยตอนนี้6 โมงแล้วไปให้ไปไหนนะทุกคนหายไปเลยเว้ยให้เข้าไปในนั้นให้เข้าไปในนี้นะครับโอเคเข้าไปชั้นใต้ดินเบสเมนต์มีระบบรับวาร์ปเวลาอย่างนี้ด้วยผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยคนเฝ้าอยู่เต็มเลยแล้วผมไม่เปลี่ยนตัวแล้วนี่ผมเปลี่ยนตัวไม่ได้นะผมใช้น้องในการทำภารกิจเลยนะครับแบบต้องย่องเหรอมันย่องยังไงก่อนกด C คืออย่างนี้เนี่ยนี่ถูกนำมาใช้แทนแต่นะผมเซนตัวนี้ได้เนี่ยใช่ได้ผมจะเอาตัวนี้กลับมาเล่นดีไหมเนี่ยแต่ผมไม่รู้จะมาแทนตัวไหนดีตัวนึกออกใช่ปะไม่รู้จะมาแทนใครดีกดอะไรนะเลข 1เลขเดียวคลิกเมาส์เดี๋ยวคลิกเมาส์เดี๋ยวคลิกเมาส์คลิกเมาส์เพื่อย่องทำไมไม่มีใครบอกผมคลิกเมาส์เพื่อนั่งยองเฮ้ยมาแล้วเดี๋ยวโดนขโมยแล้วเดี๋ยวเผื่อเขามาทางนี้ผมเทคดาวได้ไหมเนี่ยกดคลิกขวาเพื่ออ้อมนะครับเทคดาวได้ไหมเนี่ยไม่ได้หนูไม่รู้เอาใหม่เราก็คิดไปไกลไงเล่นเกมแอคชั่นเยอะไงนี่คลิกเมาส์เพื่อนั่งลงมันก็บอกอยู่ E เพื่อE เพื่อล่อปาดติดข้างบนนี้ก็แย่ดิด้านล่างขวามือนะครับเขาบอกอยู่นะว่ากดอะไรทำอะไรผมไม่ดูเองไปอะไรไปดูสิโว้ยไปดูอะไรก็ไม่รู้นะไปดูแล้วมีข้างหน้ามาอีกวะอย่าเดินมาทางนี้ไปทางโน้นไปดูไปเดี๋ยวอย่าเห็นไปสนใจตรงนู้นปลาไม่ไกลเลยหนูไปดูตรงนู้นกันทั้งหมดไม่ได้ออกไปตรงนี้ยังไงก็เห็นไม่เห็นก็บ้าแล้วอาจจะไม่เห็นก็ได้นะเฮ้ยมาถึงแล้วมาถึงแล้วเฮ้ยใครกันมีการให้จูๆด้วยนะน้องหายตัวเป็นพลังดวงดาวแบบเป็นดาวเหมือนน้องไพมอนเลยนะกลายเป็นกูผิดใครคือตอนวาร์ปเป็นพลังดวงดาวนะครับแบบเหมือนดวงดาวต่างๆเนี่ยเหมือนเวลาน้องไพมอนเคลื่อนที่เห็นไหมมาตามมาโอเคครับไปไงฉันไม่ได้ไวเหมือนเธอนะออมตึก
มันมีแรงส่งนะครับเป็นไงต่อทีนี้มาแล้ววิ่ง Let's dance. กดผิดต้องกด F ผมกด E เฉย ชินกับการกด E เปิดประตู Master D-Luke, this is this week's accounts. ไปเลยยาว The disaster has greatly affected นี่ business. ไงดิลุก Well, อ๋อนี่เจ้าขอ let's ง hope it all ends soon. นี่เจ้าของน้ำตามังกรปะเนี่ย Hi! We'd like a seat at your, least conspicuous table. The second floor has fewer customers. You'd be less conspicuous up there. But aren't you a bard? Why not sit เฮ้ย further ปรา center? ดนี่นา Let's save the paid performance for next time. We'll be heading up now. See you in a bit. ยาวเนี่ย Hey, keep an eye on them. There's something strange about that เดินลุก bard. I'll go ask around. รู้สึก Ask who แปลกๆเกี่ยว exactly? กับบาทคนนั้น The protectors of Mondstadt. ผู้ปกป้องมอนถากเนี่ยโล Y escape นะครับ High on the second floor เดี๋ยวจ็อบบอร์ดเหรอผ่านเอาให้ไปซ่อนชั้น2นะครับชั้น2ขึ้นยังไงก่อนอ๋อหาที่ซ่อนชั้น2 Master D-Luke, have you seen two thieves around? What happened? ไปเลย Why have you mobilized Good. so many guards? ทำไมมากันเยอะจัง Haven't you heard, Master D-Luke? Two thieves are trying to They steal the give Holy me that. Lyre. Huh? โจร How 2 ค odd. นขโมยออสจากสิทธิ์ไป The Holy ออสอะไร Lyre วะ is a treasure that was played by the god of animal themselves. เริ่มแปลไม่ทั Such น a precious piece of พู cultural ดไม่ทันที่ heritage. แปล Why would one want to steal something they can't sell off? ใครมันจะขโมย They ของที่ better ขาย to ไม่ได้ steal กันวะ from เนี่ย my cellars. อยู่ชั้นใต้ดิน Sorry, off topic. เออ Believe they ใช่ headed ไหม that way. Understood. Bum, bum, Thank you, bum, Master yeah. D-Luke. เสื้อดีลุกโอเคให้ไปคุยกับดีลุกมาแล้วค่ะ Today, I think I'll have a glass of. วันนี้อยากได้ You can put down that bottle you stole from behind the counter. Something cold. อะไรเย็นๆ อยากกินอะไรเย็ I น want answers. Let me finish my drink first. I'll pay you. ๆเดี๋ยวจะให้หน่อย With a performance. ขอดื่มเสร็จก่อนได้ไหม It's not about money. ไม่ใช่เกี่ยวเรื่อง You เงิน seem too young to be จะเด็ก drinking. เกินไปกว่าจะกินนะ No need to worry. When I Wait, started I feel drinking, it. you were still. Oh, you want to ask, who's this? Am I right? He is Master D-Luke, the boss of the owner of this tavern. ดีลุก He's very ผมว่า famous. ใช่นะ By the way, his dandelion wine is one of my favorites. Although most of the time I can only afford a bottle or two. I just heard about some thieves from the guards. For the record, I like your guts for trying to steal the Holy Lyre de Hamel. Even if you are fools. But we don't often get to see people like you. It wasn't us that stole it. The real thief is ไม่ still ได้ out ขโม there. ยเว้ย This is the hotshot of the Knights of Favonius. Why would someone so aspiring steal Mondstadt's sacred treasure? รุ่นน้องไพมอนน่ารักมาก Oh, so it's you. So, you and the bard are close friends? เอ่อ Well, despite only being a passing traveler, you still offered your help to Mondstadt in its time of need. A shame you joined the Knights. The Knights of Favonius. Inefficient right from beginning to end. And towards the Fatui, weak Fatui? and conservative. ประตูนี่คือที่ไหน Forget it. I don't feel like talking about it. Seems you don't really like the Knights of Favonius. Just differences in approach is all. I have my own hopes for this city. Now, answers. Why did you steal the Holy Lyre? ไม่ได้ข You โม sure ย you want to know? It could implicate you in the affairs of the Knights of Favonius. That's fine. I somehow always end up implicated in their affairs. If
If I tell you the story with a performance, will you believe me? It depends. I'll make my own judgment. Then will I get paid? Your reward will range from anywhere between 5 mora and the Holy Lyre. It all depends on your story. Very well. Let me put on a show. โอ้เครื่องดื่มสวยนะเนี่ย What did I just witness? This is confidential information. Why did you let me know? Why? Perhaps the winds are changing. What say you, Master D-Luke? Interesting. น่าสนใจ Give me some time. I'll organize some contacts. เดี๋ยว Outlander, as one of the knights, it seems you're not a suspect. Blonde is the only description on the wanted poster. You should be safe. As for the bard, however, it'd be better if you stayed in the tavern. No problem. I like taverns. Okay? Let's meet here tonight after the tavern closes. ให้ไปทำอะไรต่อให้ออกจากที่นี่ครับ Get back to tavern ฮะให้กลับเข้าไปอ่ะออกแล้วก็เข้ามาใหม่แล้วก็ You're here. ฮะอยู่นี่เองอยู่นี่ไง Wait, ก็ออกไปแล้ว you're- เข้ามาเฮ้ยเธออลิสฮะ Wow. จินเนี่ยนะ First of all, I contacted more than one person. Secondly, she came here as Jean herself, not Jean. as the acting grandmaster. A Jean you would never see, even as an honorary knight. What a surprise. I heard about the Holy Lyre, but I never suspected it was you. So, the sound of the Holy Lyre can purify Storm Terror and return it to normal? Is that true? That's right. Your honorary knight is putting themselves on the front line to try and resolve this storm terror issue. Now that's the hot shot of the Knights of Favonius I'm talking about. Feels like we're breaking the law, though. I understand this kind of absurd explanation is hard to believe. But we can ask the bard to play the song again มัน to คุย try กันเย and อะครับไม่ค่อยมีต่อ persuade, สู้เลย I believe you. ฉันเชื่อใจเธอ to นะ persuade our stubborn command. Wait, what? I can't think of any reason for Dvalin's betrayal, given it was once Dvalin one of the four betrayal. winds. However, if it was Ko- poisoned in the betrayal battle ni overคือพวกกบฏ Mondstadt ปะครับ all those years ago, and then corrupted by the Abyss Mage after it woke up, I can't really blame it. But as acting Grandmaster, I obviously cannot make such a statement publicly. Diplomatic pressure from the Fatui makes it hard for us to seek a peaceful resolution to the storm terror issue. People would think I've lost grip on the gravity of the situation. จริงนะ That's คือ why I มัน can คุยกัน only เย do อะ this in ผมไม่ค่อย private. ได้ทำอะไรเลย ไม่ค่อยได้สู้เลย That's one of the reasons I don't like the Knights of Favonius. What surprises me is that you would believe in Outlander so easily. My cautious and แต่ภาร meticulous กิจมัน superior, ไม่มีให้ even สู้ก็ you ไม่รู้นะ trust him, don't you, sir? แต่น่ารักเนาะตัวละครน่ารัก We ให้ประ told ชุ you มกับ not to พง call กับ me สิ sir. อะไรใดๆก็ตาม Wow. This is really awkward. I have a rough Good. idea of where the Holy Lyre de Hamel is. Nice recovery. She's really talented at changing the subject. The conflict between Mondstadt and Snezhnaya stems from the conflict between the seven Yeah, when nations and their respective gods. The cryo-gods Fatui seem to be after the Animo god's power. Right. If the Knights of Favonius publicly prevented an attempt on Dvalin's head, then the only other way to affect the Animo god's power is to take the Holy Lyre. The number of Fatui that have come to Mondstadt is far from limited. I've already managed to coerce a few reports out of them. D-Luke has determined that the Holy D-Luke- Lyre is not being held in Ah. the Goth Grand Hotel. I D-Luke- imagine they don't want to Yeah, leave D-Luke- something stolen in a คน place ที่ครอบ where it ครอง could be น้ำตา so น้ำตาล easily ก่อนใคร found. นะ Paimon gets it. If too much of a scene gets made, then it becomes a big diplomatic issue. Such is the diplomacy between the seven nations.
Outlander. Ready to go? Outlander ไปJean just said the Fatui are ก trying ด to ผิด take อีก the แล้ว land's กดผิด power. อีกแล้ว I fear this might fall short of their true intentions. 500 กว่าเมตรแล้วนะให้ I ไป think they ที่ intend ประ to ตู use เย็น Barbados' connection to the wind to draw him out. นี่ทุกคนโอเค Just like เควส Lisa กำลัง traced ส the นุกเล source ย of the storm to the temples. เดี๋ยวเราค่อย The god of animal? อ่ะ Hasn't been seen for more than คุยกันไปจ้ะ 1,000 years. What makes you think that's their มีอะไร intention? ทำแบบนี้เนี่ยนั่งแป๊บ Oh. เฮ้ยทุกคนก็เท่านี้ก่อน โอเคไหมคะ Forget it. I don't like having to pry. Here, take this. What Yeah. is it? อ่ะ ไว้พบกันใหม่แพทห A น้า disguise to นะ protect เดี๋ยว your มาต่อกัน identity. Put it on.